voy a mostrar el unboxing de mi Game Boy. Es que la pedí por Shane y aquí está, ya me llegó. Ahorita cuando ya la abra les muestro. Vamos a empezar. Bueno, viene así la Game Boy, ya lo saqué de su caja. Aquí viene para conectarla a la tele y su cargador. Está muy chiquito y viene con su instructivo. Y pues vamos a probarla jugando unos cuantos jueguitos. Vamos a jugar Mario. No manches. Bueno chicos, adiós porque soy muy noob. Adiós chicos, soy muy noob.